Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, arhamna birahmatikal wasi'ah. Allahumma arhamna birahmatikal wasi'ah, wa'afina wa'afu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alaina, wa ardina warda'na ya karim. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghits, aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. La ilaha illa anta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, jemaah himati Allah sekalian yang berada di Taman Jannah ya. Kita baru selesai salat fardu berjamaah, sembahyang fajar, salat subuh, sembahyang subuh, suatu tuntutan merupakan rukun Islam ya. Kemudian kita duduk sejenak bersama kitabullah. Quran tidak dapat dipisah dengan salat. Quran tidak dapat dipisah dengan salat. Orang yang salat perlu kepada Quran. Salat tanpa Quran nilainya kurang ya, nilainya kurang. Baik, kita masih bersama surah At-Takatsur. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Kita bersama hadis riwayat Imam Muslim daripada Abu Hurairah. Rasulullah memperingatkan tentang pelajaran dari surah At-Takatsur. Katanya di sini Imam Ahmad juga Imam Muslim, Imam Tirmizi, An-Nasa'i meriwayatkan daripada Rasulullah SAW bahwa seorang sahabat bernama Abdullah bin As-Sakhir, katanya orang ini pernah berjumpa Rasulullah SAW. Rasulullah sedang membaca surah Takatsur. Bagus ceritanya ya. Ketika Abdullah bin As-Sakhir berjumpa Rasulullah, Rasulullah membaca surah Takatsur, Alhaakumut Takatsur. Lalu Rasulullah menerangkan maksud surah ini. Apa katanya? Apa kata baginda Rasulullah SAW? Katanya, yaqulu ibnu Adam mali mali wa halaka ya ibnu Adam min malika illa ma akalta fa afnait aw labista fa ablait aw tasaddaqta fa amdait. Hadis riwayat Imam Muslim. Seorang sahabat seperti yang dikatakan tadi, Abdullah bin Sakhir, semasa menjumpai Rasulullah SAW, ketika itu Rasulullah membaca surah At-Takatsur, baginda menjelaskan anak Adam itu menduga, menyangka, mengira hartaku, hartaku, hartaku. Dihitungnya lah, dilileknya lah hartanya. Justru hartamu yang sebenar, kata Rasulullah dalam menerangkan surah ini, adalah apa yang kamu makan lalu habis, atau benda yang kamu pakai dibelikan untuk pakaian lalu dia akan lusuh dan akan habis juga. Yang takkan habis, yang kekal, yang harta yang sebenarnya yang disedekahkan. Dicakap dalam hadis ini, au tasaddaqta fa amdait. Harta yang sebenarnya yang disedekahkan. Itulah yang disimpan terus untuk hari esok. Yang lainnya katanya bukan untuk orang tuh, malah bila dia meninggal untuk ahli warisnya. Hadis berikut di sini, yaqulul abdu mali mali wa inna malahu min mali salas.
Ini juga hadis dari Imam Muslim ya, sama ceritanya. Hartaku, hartaku katanya. Sebenarnya harta milik orang itu katanya tiga. Sama dengan yang tadi ya. Ma'akala fa'afna. Yang dimakannya habis sedemikian rupa. Aula bisa fa'abla, atau yang dipakainya lalu akan lusuh, reput. Au tasaddaqa fa'amda, atau yang disedekahkannya itulah yang disimpan untuk hari esok. Wa ma siwa zalik fadzahib, selain dari yang tiga itu akan hilang, demikian katanya. Wa tariku linnas, wa tarikuhu linnas, ditinggalkannya untuk ahli warisnya. Sekarang bersama tafsir dan ulasannya. Firman Allah dalam ayat 1 dan 2, alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Maksudnya Anda telah disibukkan oleh sikap besar diri, bermegah-megah dengan harta, dengan kemewahan, anak pinak, sahabat andai, serta berusaha mendapatkan lebih banyak lagi harta kemegahan tersebut. Manusia katanya lumrahnya selalu memikirkan harta, sehingga sampai ke penghujung usianya. Hal ini semuanya menyebabkan Anda sibuk, menyebabkan orang itu sibuk. Itu alha itu sibuk ya, terintang. Anda tidak mentaati Allah dan beramal untuk hari akhirat, sehingga saat ketika ajal Anda datang, Anda masih lagi bersikap sedemikian rupa. Itu yang disorot dalam surah ini, di awal surah. Orang itu akan sibuk sampai dia meninggal. Jadi dalam satu tafsirannya hatta zurtumul maqabir tuh sampai penghujung usianya. Begitulah manusia. Subhanallah, subhanallah. Kita dah sebut beberapa hari yang lalu ungkapan bernas Ali bin Abi Thalib. Apa kata Ali? An-nasu niyam fa iza matun tabahu. Manusia ini rata-rata tidur nyenyak, dah mati baru terbangun, baru insaf. Oh, bila dia dah mati perlu rupanya baca Quran, perlu rupanya tahajud, perlu rupanya ke masjid. Dah mati baru nampak benda tu. Masa hidup tak nampak. Kita dah selalu sebut dulu ya, di antara sasaran utama hidup ini, message yang sudah kita bincang dalam surah Al-Asr. Surah Al-Asr ini menyusuli surah At-Takasur. Lepas surah At-Takasur dalam Quran suratul Asr, di sana ada dijelaskan matlamat utama kehidupan manusia ini hidup, yaitu illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Itu maka dikatakan Imam Syafi'i, kalau orang itu faham suratul Asr selamat hidupnya. Tapi tidak, manusia masih dirintangi oleh banyak faktor perintang, termasuk harta benda. Berikut ini hadis Imam Bukhari, Muslim, Tirmizi dan Nasai. Banyak hadis tentang keterangan surah Takasur ini ya. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, baginda berpesan, yatba'ul mayyit salasah, yang akan mengiringi si mayat ke kubur ada tiga katanya. Tiga benda. Faraji' ithnan, dua balik. Wa yabqa ma'ahu wahid, satu yang tinggal. Bila orang itu meninggal, katanya yang akan mengiringinya tiga benda, dua akan tinggal, satu yang akan dibawanya. Yang tiga itu apa? Ahluhu, keluarganya. Wa maluhu, hartanya dan amalnya. Sementara ahli keluarga dan harta benda akan tinggal. Yang kekal untuk bersamanya adalah amal saleh. Bila kita lihat ayat dalam surah Al-Kahf ya, cantik sekali untuk dikaitkan dengan hadis ini. Di sana ada peringatan mesra dari Allah Subhanahu wa taala. Boleh dilihat halaman 299, ayat 46 di atas
Al-mal wal banun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khair wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaba wa khairun amala. Selaras dengan hadis tadi ya, sadaqallahul azim. Harta, benda dan anak pinak itu perhiasan hidup dunia. Dua-duanya perlu, bukan tak perlu. Tapi jangan dirintangi oleh harta, benda dan anak pinak itu. Kalau dirintangi, itu yang dicela dalam surah Takasur. Wal baqiyatus salihat, amal saleh yang baki, khair, jauh lebih baik daripada harta benda tadi. Karena itu baki, kekal, akan dibawa ya, akan dibawa menghadap Allah. Khairun inda rabbik, lebih bagus pada sisi Allah. Thawaba, di segi nilainya, karena nilainya kekal, ganjarannya kekal. Wa khairun amala, bagus dijadikan sebagai matlamat hidup. Apa itu? Al-baqiyatus salihat, amal saleh yang baki. Bahasa Melayunya pun baki, tapi baki di sini kekal abadi maksudnya. Amal saleh yang kekal abadi itu lebih baik dijadikan sebagai matlamat hidup, dan itu lebih baik dia punya ganjarannya. Seperti contohnya ya, selalu kita sebut, datang sembahyang subuh, dapat dia nilai seperti berqiyamul lail 1 malam tak tidur. Subhanallah. Datang sembahyang subuh berjamaah, nilainya seperti berqiyamul lail 1 malam tak tidur. Rugi orang yang tak sempat datang memenuhi panggilan azan di pagi hari. Rata-rata manusia itu lebih mengutamakan kepada al-mal wal banun. Mereka lebih mengutamakan kepada al-mal wal banun yang disebut dalam surah Kahfi tadi ya. Baik. Berikut ini hadis Imam Ahmad dan Bukhari Muslim juga meriwayatkan, yahrumu bunu Adam wa yabqa ma'hu itsnan, al-hirs wal amal. Usia manusia semakin ke penghujung. Yahrumu bunu Adam, dia semakin tua, hari-hari pintu kubur semakin dekat. Wa yabqa ma'hu itsnan, ada 2 benda yang tidak luntur dalam kehidupannya. Usia semakin berakhir, badan semakin uzur, ada 2 benda yang tak luntur, tidak kendur, al-hirsu wal amalu. Di sini diterjemahkannya keinginan dan cita-cita. Kalau saya kurang setuju dengan terjemahan di sini nih. Al-hirsu itu keinginan kepada harta. Al-amal itu, al-amal, subhanallah, al-amal itu panjang angan-angan. Dikira dia masih lama lagi hidup, masih lama lagi hidup, masih lama lagi hidup. Itu dikatakan amal. Tidak nampak mati itu. Hari demi hari kubur semakin dekat, mati tak difikirkan. Itu dikatakan amal. Kalau sini dicakapkan cita-cita, cita-cita tidak sesuai. Tidak sesuai terjemahannya. Manusia usianya semakin berkurang. Ada 2 benda yang tak pernah berkurang dalam kehidupannya. Pertama, keinginan mengaut harta, mencari harta. Yang kedua, panjang angan-angan, belum lagi mau istiqamah, mau serius, mau bermujahadah, masih lagi menunda. Itu maksud amal ini, menunda, menangguh, masih tangguh lagi. Dikiranya usianya masih panjang. Itulah amal tuh. Amal itu artinya orang tuh menduga usia masih lama lagi, belum lagi masuk ripas, belum lagi masuk JPMC, tunggulah masuk ripas dulu, tidak selesai dari ripas JPMC, la haula wala quwwata illa billah.
Tidak bergantung kepada Allah, bergantung kepada dia masih sehat, kononnya lah dia rasa masih sehat. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Begitulah ya, kecuali manusia yang dijaga Allah, kecuali manusia yang dijaga. Jadi dalam surah Takasur ini banyaknya menceritakan masalah apa sih? Menceritakan muskilah, masalah. Nah, di sini tidak ada penyelesaian. Masalah apa? Masalah hanyut dalam keduniaan, hanyut dalam kesenangan. Apalagi sekarang manusia semakin hanyut dengan media yang digenggamnya, hanyut betul-betul hanyut, semakin hanyut. Benda yang menghanyutkannya semakin banyak. Dia tidak risau kalau dia tidak pegang Quran, tapi kalau dia tidak pegang benda itu, media itu, risau, gelisah dia. Inilah amal nih. Jadi terjemahan ini perlu disemak lagi ya. Itulah amal. Tidak perlu Quran, tidak perlu masjid, tidak perlu tahajud, tidak perlu zikir, tidak perlu menambah ilmu, tidak perlu duduk dalam majelis ilmu, tidak perlu ke masjid. Yang penting ke mall, ke restoran, ke bank. Exercise, kalau yang exercise lah ya, itu katakan amal di sini. Mudah-mudahan Allah menjaga kita lah ya. Amin ya rabbal alamin. Kita selalu sebut solusinya. Bagi yang ingin mencari solusi, tengok surah Al-Kahfi juga halaman 297. Di sini tidak ada solusi, di sini masalah. Surah Takasur itu menyatakan masalah, surah masalah. Nak solusi boleh dalam suratul Asr, boleh dalam surah Kahfi juga boleh, halaman 297 ayat 28. Ini solusi nih. Itu pun separuh ayat, separuh akhir itu masalah lagi. Boleh kita baca wasbir nafsaka. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi. الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهك يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهك. Itu yang penyelesaian. Wala ta'duni, masalah lagi tuh. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wala tuti'ni, masalah juga. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawah wa kana amruhu furuta. Wasbir, latihlah dirimu bersabar. Bersabarlah bersama orang yang mencari ridha Allah pagi petang. Bil ghadati wal asyi. Dekatilah orang yang memikirkan agama Allah, memikirkan ilmu, memikirkan alam kubur, memikirkan akhirat, memikirkan surga neraka. Yuriduna wajhah, mereka mencari ridha Allah. Itu yang mau didekati. Orang yang mendekatkan diri kita kepada Allah. Mudah-mudahan kita selalu saling bekerjasama untuk mendekatkan diri kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Na'udzu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahulu به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا مجيب السائلين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
taqabbalallahu minna minkum inni uhibbukum fillah.